Anati kwa Ambuye, "Mutiwonjezere chikhulupiriro." Ivesi lopeka be nanga masiku 5 nosaloweza vesi paja mutu loyamba, tsiku loyamba umati bwanji? Chinthu chofunika kumachikumbukira kwambiri. Chinthu chofunika kumachikumbukira kwambiri. Tatchula munthu mmodzi anapezeka muphunziro limene lija. Kutayika kwa Dema. Abrahamu. Kodi ndi Sande lomweli, mwezi sunati? Yobu anakumbukira kuti ndinakali paja Ndinatuluka m'mimba mwa mayi anga wamaliseche. Wamaliseche ndidzatani? Ndidzamuka. Chimenecho chofunika kumachikumbukira moyo unowo. Phunziro lachiwiri, mutu wake paja unaloti chani? Musakonde dziko lapansi. Musakonde dziko lapansi. Munthu mmodzi wopezeka mu nkhani imene anali ndani? Anali ndani? Dema. Dema. Musamanong'one, abwenzi, eti? Ah, tsamanong'one, ndi nyumba ya Yehova, tizikhala okondwa, eti? Dema. Ena amene simabwera msonkhano, Dema simukumudziwa, mwafunsa anzanu amene amabwera. Phunziro lachitatu, mutu wake? Lingalirani zakumwamba. Lingalirani zakumwamba. Tinalozanso vesi lalifupi kwambiri, eti? Eh? Talimbikani, sindikumvani. Akuti phunziro lachitatu, kukhala ngati kukhulupirika kumapambanitsa. Musakonde dziko lapansi ndi phunziro lachitatu, eti? Vesi yophweka kwambiri nali mphunziro imene, vesi chani? Musakonde dziko lapansi ndi zofuwa. Umalemba. Ambuye akudalitseni. Anatula zonomwewe ndiye mnamverewa. Chabwino. Phunziro namba 3, kukhulupirika kumatani? Kumapambanitsa. Munthu womveka kuti anapezeka mu phunziro limene ndi ndani? Abrahamu. Abrahamu. Phunziro namba 4? Lingalirani zakumwamba. Lingalirani zakumwamba. Vesi imene tinaloweza mmenemo, munali vesi lalifupi kwambiri nake mu phunziro limene. Oh, ndi lalifupi imene mu phunziro. Banja ako akhala Akolosi. Akolosi chani paja? Pepo nachokera mutu wotuka, eh, lingalirani zakumwamba, osazachangoli zapadziko. Abwezi, maphunziro ndipo pano musaiwale. Phunziro nanga la dzulo, iya, lalero usiku? Phunziro 5. Phunziro 5, muzikumbukire. Ah, mukumbukirayi. Maona amalemba mayi anga nangati amene amalemba, nanga bwanji ena simukunena nawo? Akusakuonera. Chabwino. Phunziro la lero usiku, mutu akanaloti chani? Yesu mwini moyo. Mutu akanaloti chani phunziro la lero usiku? Anthu musatero, iye ananamukutonde Mzimu Woyera, eh? Chabwino. Ndi mumve kulumikizana kwa maphunzirowa, abwenzi. Anthufe udindo wa Chikhristu akati kuphunzira zinthu zambiri. Ndikuona muno muli makolo athu ndithu, agogo athu alipo. Takati kuphunzira zambiri. Ena kumakampu ayewaye, kusonkhana misasa, phunziro limene limabwerabwerabe pasonkhana misasa, eh? Koma pakati pathu kuchita zinthu kumativuta. Tiyamike Mulungu wakumwamba. Tiyeza ndi abusa masana, mpingo wako abiwi, abusa amaukondani. Andiuza amakondwera kuti anthu mumapereka mokhulupirika, mumayesetsa. Pitirizani pamene patsalirapo. Mutani kodi? Muonjezere. Mpingo wako a Filipi, Paulo naye amaunyadira, ndi abusa amakunyadira. Ambuye akudalitseni. Pitirizani. Choswekera, tizipemphera tsiku ndi tsiku kuti Mzimu Woyera tsogolerani moyo wako, chifukwa sizophweka, eh? Moyo uno ndizovuta zambiri. Chifukwa timpempha Ambuye kuti wonjezerani chikhulupiriro changa, chikhulupiriro changa. Mukaliyang'ana dziko limene tikukhala, abwenzi, kuli zambiri zimene mukumamva, nanenso ndazimva zambiri. Tikamatsegula mafoni athu ma WhatsApp, anthu akulembamo zinthu zambiri. Azibusa mipingo yosiyanasiyana kupanga maulaliki awo, zinthu zambiri, ndipo zambiri mwa izo ana a Mulungu ambiri akutayika nazo. Koma mukazisanthula pansi pache, kuzimva bwinobwino, nkutenga malemba, mukumapezeka zinthu zabodza kwambiri. Pepani, ndisiyeka apa. Nkangati ndili mu restaurant ndendisirali. Mukumakhala zinthu zambiri zosocheretsa. Ndikudziwa ena a inu mwagwira mfundo zina zimene anthu azifotokoza zokhudza mutuwu, lemba la chilombo, ndi anthu mwazigwiritsa, mukuona ngati zimene zinde zoona. Satana waika atumiki ake ambiri, monga Last Msingers anayimba kuti watumizwa ali ngati a Yesu, masangati kodi sa Yesu. Tikuyenera kukhala anthu osamalitsa pakudalira malemba awa, kuwerenga mokhulupirika tsiku ndi tsiku, kuwerenganso mabuku ena nthawi zonse. Zina zikatitsamwitsa, tiwerenga lemba lina likutitsamwitsa, tipite kwa anzathu, khakapeza abusa akafesiteuda kuti ndikuwerenga vesi sindikulimva ili, kenako nkumakambirana. Mukabwera kudolika pambali poimba nyimbo ndi zinazo, kumafunsana: ine kunyumba ndikuwerenga vesi lakuti lakuti, koma ali pangandiuze kupang'ono, sindikulimvetsa. Peno makhala moyo umenewowo. Tifuna tikambirane madzulo ano ilili lemba la chilombo. Tikhala nalo mwa direct monga mmene lilili. Mabaibulo anu akhale m'manja, amene mukulemba mulembe. Chivumbulutso chapter 13 verse 18, pali mawu omveka bwinobwino onena kuti pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombocho, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 661 + 6. Vesi ndi lachilendo kwa ife ngati silachilendo. Ndiye mukayang'ana pa screen, malo oyambirira ndayika mtundu wofira oti nzeru. Tikuyenera kudziwa kale choyamba kuti kodi nzeru ndi chani, chifukwa mmene mzimu inakuuza Yohane kuti alembe, akuyamba ndi genzo lina kuti pano pali nzeru. Mtafunsana, kodi nzeru ndi chani? Timanena kwambiri, imwana uyu ndi wanzeru, amakhoza kwambiri ku sukulu. Koma uyu ndi wanzeru kuti ali amamumva bwino, pamafotokoza bwino, pamene ndi anzeru. Chimatanthauza kuti chani kuti munthu ndi ali ndi nzeru? Kuzindikira zinthu mwansanga. Okay, ena? Ndikuona wina kakunomo kuti bwanji kumalimbiki tukambirana, akuti kudziwitsitsa zinthu. Okay, ena? Kudziwa ndi kumvetsetsa zinthu mwachibadwidwe. Kudziwa ndi kumvetsetsa zinthu mwachibadwidwe, akutero pafesteo. Ali ndi ganizo lomalizira? Luntha. Kodi munthu amene anabadwa akudziwa kusema mpini ndi nzeru kapena luntha? Akuti ndi nzeru, ena akuti ndi luntha. Cha talimbika ndi mayi wanu. Kubadwa ukudziwa chinthu ndi luntha. Mwina chimene tikapange, mafunso ena ndikamafunsa, ena akakhale ndi pafupi microphone. Bible study sindikulalikire. Ena akazenda ndi microphone, azapatsa amene akulankhula kuti ena azimva, samabwerezenso, eh. Nzeru ndi zinthu zina zimene wina wakuthandizira, iweyo wamvetsetsa. Koma tikati luntha ndilobadwa nalo, uyu sanapite ku sukulu yokonza magetsi, koma payekha kulumikiza icho ndicho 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 kupanga magetsi nkumayaka, imene ndiye luntha. Okay, taimva mfundoyo. Ndikuchepetedwa kwa mawu mwina mchichewa chathu. Kudulana, kulozerana. Kodi ndakufunzani, kunja kutakuderani, mwapita dera lake sikuwa ndi kunja kwakuderika ndena akagonga kantengo basi che wasipidi yakeyo akaminomwe chakumaterowe chamakatizipa tipite ngoti anga timbe choncho, sitimachita kuthetheka timene chako. Okay, chabwino. Lino Zikufunika munthu kumachidziwa chinthu chomene chilili, kuchimvetsetsa usanatsogoze mantha. Yendi usanatsogoze mantha, kuchimvetsa cha chinthucho, kuona ubwino wake mpimba pake. Komanso Baibulo limafotokoza nambala ya 7 kwambiri, ndichonchobe tikwadzaso mavesi akebe ndi zimene pangesano muphunziroli, chifukwa atiuza kuti lemba la chilombo ndi chani? 6 6 6. Ndi tifuna tiyende ndi manambala awiri amene wawa, 7 ndi 6. Tifuna tiyende nawo manambala awiri amene mene makhala chachima kuti nambala ya uku, nambala ya uku, ukumusankha nambala yanji? Oya kumapasa 6 mwambadwe akuti muguli 6. Okay, akuyalemekezeke sabata lokoma ile adindo zikawanso kumakambirana ndikumacheza chonchi. Nthawi zina mazuwa timakhala serious kwambiri, nthawi zine timakhala serious kwambiri, nthawi zina zake iyayi kumakambirana mamungu kumacheza chonchi. Mabaibulo akhale manja, tifati ambe kuona nambala ya 7. Maveso anasi adachoti muziwerenga anthu musagone, fa nthawi zina anthu matha kumagona masana amakhala ovuta nthawi zambiri. Tikamawerenga Genesis chapter 1, ndi amadafotokoza lema mumutsegule Genesis chapter 1, mutsegule. Chilengedwe chonse chimationetsera kuti Mulungu adalenga masiku angati? Masiku angati? Ukumati masiku angati? Mulungu adalenga masiku angati dzikoli? Ukusakudziwa kuti mwezi ukumanga momveka kuno kuti 6, uku ukusakudziwa kuwena kuti 6 na kuti 7. Wena asankha 7. Oh, oh, analindira 7, ndasankha 7. Okay, Mulungu atithangata kumvetsa. Tawerengani verse 5. Ndipo Mulungu anatcha kuyerako usana, ndi mdimawo anawutcha usiku. Ndipo panali madzulo, ndipo panali mmawa, tsiku loyamba. Ndipo panali madzulo, ndipo panali chani? Mawa, tsiku lotani? Tsiku loyamba. Mulungu adalenga chani? Kumalimbika. Tsiku loyamba Mulungu adalenga chani? Ndipo Mulungu anati kutani? Kuwala ku Mulungu anakutcha chani? Mdima Mulungu anawutcha chani? Inu mukamaganiza kuti nkhani yakuwalayo, mukapita pang'ono patsogolo ndi malemba, kuwala ndi ndani pachi? Yesu ndiye kuunika kwa chani? Kwa dziko lapansi. Komanso tikapita patsogolo pang'ono, Yohane chapter 1, pachani panali chani? Mawu. Ndipo mawu anali kwa ndani? Mawu ndiye ndani? Aha, vesi 5 imene alengalo limotitsimikizira kuti mmene Mulungu amalenga zinthu zosiyanasiyana, amawerengetsa kuti lero tsiku loyamba ndalenga izi, ndikusiyako. Kupita tsiku lachiwiri ndalenga izi, ndikusiyako. Tsiku lachiwiri Mulungu adalenga chani? Sindikuti muwerenge, mukonena Mulungu adalenga chani tsiku lachiwiri? Anasiyanitsa mtunda ndi nyanja. Mtunda ndi nyanja. Lachitatu? Anasakaniza madzi tsiku lachiwiri amwamba. Chabwino, tsiku lachitatu. Lachinayi? Lachisanu? Nyama. Lachisanu zinyama. Anthu mungu mungu lankhulako. Mwezi, nyenyezi adazilenga liti? Anthu mungonenako. Chabwino, mukalowezi, mukalowezi. Chiti changa chapita patsiku namba 6, Genesis chapter 1 verse 26. Ine ndaloweza. Tanenani Genesis 1 verse 26, musawerenge. Tanenani. Zonse adazilenga. Brother John, musamango jambula. Tanenani. Munthu mwachifaniziro chake, monga mwachikhalidwe chake, alamulire. Afe aha aha, athokoza. Mulungu adati tipange ndani? Munthu monga mwachani? Chikhalidwe chake. Ndi chani? Oho, alamulire pachani? Oho, ndizo kwawa zomwe amene ndiye munthu tsopano. Pa tsiku la namba 6 Mulungu adapanga munthu yekha. Pa tsiku la namba 6 Mulungu adapanga munthu yekha. Ena apanga mazindano. Takusinzisa ndi chani? Simamvetsetse? Okay. Amene akuti ayi ndi angati? 1 2 3 4 5. Okay, tsitsani. Amene akuti ayi adapanga munthu yekha. Ha? Okay, okay. Amene sakudziwiratu. Ah, ambuya mudetse yomwe mtima kwanu. Chabwino. Amene mukunena kuti Mulungu adapanga munthu yekha pa tsiku la namba 6, umboni wanu mchani? Eh? Akuti adachita kulemba, yatenga mfundo yanuyo. Akuti adachita kulemba. Amene mukunena kuti si munthu yekha, umboni wanu ndi chani kuti si munthu yekha? Aha. Oho. Tawerenga ndi verse 25. Verse 25. Verse 25. Ndipo Mulungu anapanga zinyama za dziko lapansi monga mwa mitundu yawo, ndi ng'ombe monga mwa mtundu wace, ndi zonse zakukwawa pansi monga mwa mitundu yawo. Ndipo Mulungu anaona kuti kunali kwabwino. Mwayimva nkhani? Zimenezo Mulungu adazipanganso tsiku la namba 6. Mwavomereza atsogoleri? Ndizoona, werengani mofatsa. Tsiku la namba 6 Mulungu adapanga munthu komanso adapanga zinyama zikuluzikulu. Ndifunse. Funsani mayi wanga. Tsiku loyamba adapanga, tsiku lomaliza adapanga Adamu. Nampatsa ntchito yonse kuti ayigwire. Patatenga nthawi itali bwanji kuti amulengere Hava, ampangire Hava. Adayankhe ndani funsolo? Akuti atampanga munthu Adamu, adampatsa ulamuliro wonse, padatenga nthawi itali bwanji kuti ampangire Hava? Okay. Oh. Eh, imene Bible chadero. Eh. Okay. Eh, ndono ngono. Eh. Mm. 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 Kuti Mulungu sakakwanitse zimene zozoya. Okhala Mulungu akhoza. Koma nthawi. Nthawi. Eho. Pasipati nthawi. Baibulo asogolera kunena kuti Yehova atamulenga Adamu, anafika pomaliza ponena kuti walenga munthu uyu Adamu. Ndakuti anamuuza tchula mayina a zinyama zonse. Kenako akukamba za Edeni kuti Yehova adakhazikitsa chakummawa anamtenga iyeyu kukamuyika kuti ndikumpasa malamulo ali usadye chapakati pa ucheni. Anakhala ndithu. Kenako ndipena amazamtenga fezi linane limene mugonesa tulo. Ndakakodi ndi Baibulo. Patadutsa nthawi yayitali. Patadutsa nthawi, definitely Baibulo likukamba chotero. Nanga kumpangira malo koseko, kumunyamula, kumuuza zinyama kakhale kumeneko, ndipo anakhalako. Ndeti kanamutana mpakaso somwe. Ndaona mkono atsogoleri. Eh. Oho. Aha. Ya timvetsere, timvetsere pamwe. Male and female. There is a male and female will be created one day. Aha. Chabwino. Uomesa ngumi na ngumi za peteo. Okay. Ndilenge mkono, okay, mkono wili bambanga kena mayi wanga. Atsogoleri, pakuwerenga chapter chimodzi chokha, chapter cha 27, Mulungu ndipo adalenga munthu mchifanizo chake, mchifanizo cha Mulungu adalenga iye, adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Ndiye kuti sindikuona kuti panali nthawi kapena kuti panadutsa masiku ayi. Tsiku lake likuyenera likhale limodzi lomwelo. Atamuona Adamu, atamulenga, adaona kuti sikwabwino munthu kuti akhale yekha, ndimpangire wothandiza. Tathokoza. Adapangira mkazi wake. Amen. Tathokoza, tathokoza. Mkono malizira. Mafuna ndingonena kuti mune pomaona maona ndejamuza kuti masiku 6 adagwira ntchito, koma tsiku ili adapuma Mulungu ye. Zozo kuti adamuso adapuma nawo. Ndipo pamene pachapo muna adathanana kuti kuwerenga kuona kuti mmene amamuuza kuti tsiku ili ndilopuma, amamuuza mwa mtundu wanji yeye? Kapena inu anthu inu tsiku ili ndilopuma, kapena iwe Adamu tsikuli ndilopuma upume la 7, kapena iwe Adamu ndi mkazi wako tsiku ili loyenera kupuma lolipembedza. Mwina titaona chocho kapena mwina tikhoza kudziwa kuti tsiku limene lili anthu anamuuza mwa mtundu wanji. Tathokoza. Oh, chabwino, mkono malizira tili patsogolo. Tili ndi zofuna zokambirana zambiri. Mpopheka pamene pa he. Ine ndifuna kuwonjezerako pang'ono kuti timadziwa zoti Mulungu analenga dziko lonse lapansi mu nthawi yotalika bwanji? One week, eh? Dziko linatenga one week kuti lifike poti anthu apezeka lonse. Ndiye kuti anthu onse apezeka mu one week yomweyo, zonse zolemera, zinyama zonse, kuphatikizapo sabata, kutsekera ntchito yonse yachani yakulenga, zonsezo zinachitika mu wiki yoyambirira ya dziko lapansi. Oh. Tipitirize kuwerenga mikono. Chabwino. Omalizira uwo uko. Chondo mene ukha omalizira tili patsogolo. Eh? Masiku amene timatchula kuti one week, ndikuona nthawi zina Baibulo limatiuza kuti kumano ndikamaona muchisisi zisisi za Mulungu, tsiku limene timalinenali ndi limene tili naloli kapena ndi 1000 years? Chifukwa Baibulo tikakawerenga ndikuona ngati masiku a Mulungu ndi ife wanu ndikuona ngati pera masiyana. Ndipo na zisisi za Mulungu zimene ife tinazikali zomwe, koma Baibulo tikamaliona titatenga kuti tsiku lathuli tikamaliona likwacha lalowa, ndipo masiku 6 ake ndi amene tikuwatchulawo. Ine ndikumatha kuona ngati sindikuona bwino. Oho. Abwenzi, apa mpemba kuti alito ntchito tikadali nayo. Mudiwe. A Bible class nangati akweza mikono? A Bible class takweza mikono. Amene muli pa Bible class takweza mikono. Okay. Makatekisimu muli nawo? Mwauza atsogoleri anu kuti mugule mukhale nawo. Nkhani achilengedwe mukamadzaphunzira muyesetse mudzakhale ndi chidwi. Anzanga ndino obatizidwa kale, ndiwopasa ntchito mabuku awiri muwerenge. Katekisimu muwerenge, ndiye muwerengenso buku cha zikhulupiriro cha Adventist Belief. Mukapanga ulesi apa kumavuto anu. Pofika tsiku la lero mu Adventist akuyenera kumvetsa popanda vuto kuti dziko linamalizika masiku 7. Chifukwa tikatenga mawu a ulosi kuti no pamaso pa Mulungu tsiku limodzi lili ngati chani? Ndiye zakulosi zichano tsopano zimenezo. Ndio tifanana ndi aja amati Mulungu adalenga dziko lino mzaka mamiliyoni mamiliyoni aja tifanana ndi amene aja. Ndi amene aja amanena kuti munthu akachokera kunyani amanena choncho amene aja. Ndio tifanana nawo. Ife maganizo athuwa tikunchepche Mulungu. Inu kupanga munthu ndi zimene zili ku dziko lapansizi kumwamba nyenyezi mwezi chani Mulungu adapanga mdziko. Ndi tikumaganiza kuti Mulungu ndi zomulaka kupanga Adamu mwamuna nkupanga mkazi tsiku limodzi. Tikuona ngati ndizovuta kuti iye kukhala Mulungu ndiye ayi. Kumbani kalembedwe ndaona mkono natsogolera. Kalembedwe ka buku la Genesis. Munthu akapanda kusamalitsa amasochera kumene. Pamudzapeza nthawi zina ankangati akapanga samala yakuchika pamodzi, mukapeza pena akukhanalana za patsogolo. Ndi zimafunika munthu kudekha ndikutenga chimodzi kuchibweretsako. Ndipake namba ndi verse 5 kuti kunali madzulo kunali mmawa. Mene kuti kunali madzulo ndi madzulo angapo ngati? Ayi, amodzi madzulo komanso chani mmawa. Mene akuti tsiku pamaso pa Mulungu ndi tsiku basi. Akadakhala kuti ndi zaka zo akadanena kuti zaka zakadachisa. Mesa m'Baibulo muso muli nkhani ya zaka. Zaka chiki. Ndiye Mulungu akatibisira mu Genesis. Ayi, ndi tsiku ndithu. Ndipake Luka 24 verse 1 akuti koma tsiku loyamba la pasabata akuti masiku akuti koma tsiku lotani amana abadwa lero ndi ndani? Chabwino ngati mulibe amana abadwa lerolo ndekuti zaka zakadamba kuyamba kuwerenga litiro. Akamati ndi zaka 20 ndi zaka lizenizenika. Lero tsiku langa lakubadwa ndi tsiku langa lileni lakubadwa ka. Koma timveketsa bwino pa nkhani ya kupangidwa kwa Adamu, kubwera kwa mkazi wake ndi tsiku la namba 7 timveketsa bwino mwa chisomo cha Mulungu. Atsoka naona mkono wanu mfuna kulambulabe kapena basi. Taonako chitsanzo cha bwino le apuya kudalise ndiyeno tamvani chinthu cha bwenzi dziko lapansili mukamawerenga Chivumbulutso chapter 7 verse 1 amati chani? Mavesi ena amudzingonena atu. Mwapitiriza atsogoleri. Chabwino. Yohane adaona angelo adagwira chani? Mphepo zinayi za dziko. Mphepo zinayi za dziko ndi chani? Nakakwimika kuno ali kukhondo. Muzilimbika bwezi msamachedwe. Mphepo zinayi za dziko lapansi ndi chani? Mavuto. Nanga ngodya zinayi? Mbali zinayi, ngodya zinayi. Mwakuti kondalo chadapita uja wankhani ya dziko limene ankhalira tinavutikana naye pamene Baibulo ikuti Yohane pachamona masomphenya adaona angelo adagwira mphepo zingati? Ngodya zingati? Malemba akutero. Zuwa limatulukira kuti ndekuliko kumawako uku kuno nduku. Okay, zuwa limatulukira uku kumawa limalowera kuti mphepo yoyamba imatulukira kuti mphepo imatulukiranso kumawa kuti Chabwino, anzanga dini akuewayi mumayadziwa nyenyezi ijayo matani mitundu ya nyenyezi tatuwani wani nyenyezi ndanda ina iye alikuwa chichewa chabwino tisachedwe kumpoto simpita amamudziwa kumpoto simpita amamudziwa ebu paline wali kumpoto simpita kwa mukhulekumwanale pa Chingereza amati Northern Star ndikuti mmalemba amakamba zoti dziko lili kumpoto ndoti patsala mbali yake tiyo ndingodya zindali zimenezi ndino moni totrapeika pokhapa ndi sanaphonye napo khapa zina ziyamaphonye manapa sanaphonye kuti north south east west pokhapa ndi sanaphonye chifukwa malemba muzilimo pa Chingerezi yonseyo amatchula kuti universe. Kodi universe nchichonja miyamba dziko chimpira yatingoti dziko tingoti dziko Chingerezi imatisautsanezake abwenzi chonde musatayike phunziroli musatayike musatayike tukanga tichonse mamizi tizofunika kuti tizidziwe pasikabe tukhala ndiye muone tsopano chinthu ichi ku Genesis chapter 1 tapeza kuti pali Mulungu Atate pali Mwana pali ndani angati amenewo dziko lili mbali zingati 3 plus 4 zikumanga chani dziko Mulungu analenga masiku 7 completeness kutionesera umphumphu ndipake munthu anakulenga angelo ali kumbali pakanakhala chifukwa kati limodzi kaya palibenso kuphophonya Mulungu dzikoli adapanga m'masiku 7 zolengalenga zamoyo zina zonse Mulungu adapanga malire tsiku namba 6 koma Mulungu tsiku namba 7 adapanga mpumulo nthawi yopumula kumekonso nkulenga masiku 7 adagwira nthawi kuti tsiku namba 6 nanga tsiku lokhazika ndiye takuona amene kwe chifukwa tsikulo linabwera lidakhazikika adabweretsa ndiye Mulunguyo ndo adakhazikapo tsiku namba 7 nakhazikaso kupumulako 4 plus 3 7 tilimodzi kodi muchingerezi muchichewa Atate Mwana Mzimu Woyera kuphatikiza dziko lonse ani aka dziko lina amenewo ndi chawo chinthuchi akhoza kuchita nacho mene akutani mene akufunira Yesu wabwera wagwira ntchito wafa pa mtanda Mzimu Woyera take over namathandatirana nthawi zonse namba 7 Chivumbulutso chapter 1 verse 4 tawerengani Chivumbulutso 1 verse 4 Taimani Mungu Yohana adalemba kalata mipingo ingati 7 mipingo isanu ndi iwiri mukafata inapereka Smyrna Thyatira Laodikaya wathuyo kumapetoi ndi mbiri ya mpingo mpaka nakudza kwa Yesu timadziwa zimenezo apa sipakudutsanso apo kulibenso mpingo ena ku Laodikaya sipakudutsanso Yesu abwera patipo mipingo 7 ndi mbiri ya mpingo wa Mulungu mpaka namtali kumapeto completeness umphumphu ungwiro monga mwakulenga kwa dziko tilimodzi kole tawerengani chapter 8 verse 1 mpaka na 6 Chivumbulutso Verse 1. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chiwiri munali chete mmwamba monga mwa nthawi ya ora lacheka. Verse 2. Ndipo ndinaona angelo asanu ndi awiri amene angelo angati? Okay. Malipenga angati? 7. Aha. Ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotenthera cha zofukiza cha golide, ndipo anamupatsa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka m'dzanja la mngelo pamaso pa Mulungu. Ndipo mngeloyo anatenga mbale ya zofukiza nayidzaza ndi moto wopala pa guwa lansembe nawuponya pa dziko lapansi. Ndipo panakhala bingu ndi mawu ndi mphenzi ndi chivomerezi. Ndipo angelo asanu ndi awiri akukhala nawo malipenga anadzikonzera kuti awombe. Mukaona nkhani ya 7 ya 7 angelo asanu ndi awiri, malipenga asanu ndi awiri ikupita. Ndi mphizo limene ndi namba ya 7 ikukhudza ndi Mulungu. Mwaona amene kwe? Zonse zikukhudza namba ya 7 zikukhudza ndi Mulungu, uthenga wabwino anthu a Mulungu. Tawerenga chapter 9 verse 16. Ndipo chiwerengero cha nkhondo za apakavalo ndicho 20,000 chochulukitsa 10,000. Ndinamva chiwerengero chawo. Ndipo kotero ndinaona akavalo m'masomphenya ndi iwo akuwakwera akukhala nazo zikopa za moto. Tathokoza. Akavalo onse mukayang'ana akupezekaponso angati? Zonse zikhuza ndi chiweruzo cha Mulungu. Akavalo zikhuza ndi chiweruzo. Zofuna tisamuke Bible study tsina muno mudzapange. Pali kavalo wokuda, kavalo wofira. Zikufunika zimene zikuzimvetsa izi. Chifukwa mudzwa bwanji tikudutsa munyengo ya kavalo wokuda kapena kavalo wofira, kumazidziwa zimene zizi. Tili modze tikuona namba la 7. Ndiyeno chidathanso chigumula kumeko sikuwerenga. Genesis chapter 7 chapter 8 chigumula chathe. Mulungu adapangana pangano ndi angoli ndi Nowa. Mulungu adayika utawaleza. Utawaleza umatanthauza chani pacha? Mulungu sadzawononganso dziko lili chani? Ndi madzi. Utawaleza uli ndi mitundu 7. Kodi madzi oti utawaleza umayimirira mtundu wa Mulungu? Imene nkhani inatu koma ili ku Yeremiya. Kodi madzi oti utawaleza umayimirira mtundu wa anthu pa dziko lapansi? Imene nkhani inatu koma ili ku Ezekiel. Imene nkhani ina ku Yonso. Koma pali mitundu 7. Munthu Mulungu akati adalenga munthu muchifanizo ichi. Ndi nkhani yaikulu imeneyi. Moti mitundu yonse ikadawira kuti anthu mitundu yonseyi ili mwa Mulungu. Mukwezi zimachita kumveka kuno pamazolenga zimwe zimasangalatsa. Namani wakhadeyo mkunja adapita kuti akadampire mu Yorodani. Kangati pacha? Koyamba tiyeni kachiwiri kachitatu kachinayi kachifaivi kachisikisi. Koma ndesi akunamiza mkulu ivi zilonda zizikadalikozi akutanirani kachiseveni ikatupika tika mwana kenikeni umphumphu kubwereranso monga mapachilengedwe Namani. 7 siwamasewere sabata imaona kuti makuti mongonosunga sakhulupirika anthu chifukwa 7 siwamasewere kamwaimva mfundoyo ndibwerera umewo. Tate ndipere pa Yohane chapter 2 verse 1 mpaka na 10. Tiona namba la 7. Yohane chapter 2 verse 1 mpaka na 10. Amene akumawerenga tawerenge bwino bwino momveka bwino bwino. Verse 1. Ndipo tsiku lachitatu panali ukwati m'Kana ya Ndipo tsiku lachitatu panali ukwati m'Kana wa Galileya, ndipo amake wa Yesu anali komweko. Ndipo Yesu yemwe ndi ophunzira ake anayitanidwa ukwatiwo. Ndipo pakutha vinyo, amake wa Yesu ananena naye, alibe vinyo. Yesu ananena naye, mkazi, ndili ndi chiyani ndi inu? Monga mwa mayeretsedwe a Ayuda, yonse ya miyeso iwiri kapena itatu. Yesu ananena nawo, dzazani mitsukoyo ndi madzi, nayidzaza ndendende. Ndipo ananena nawo, tungani tsopano mupite nawo kwa mkulu wa phwando. Ndipo anapita nawo. Koma pamene mkuluyo analawa madzi osanduka vinyowo, ndipo sanadziwa kumene anachokera, Mayi, mayi. koma atumiki amene adatunga madzi adadziwa. Mkuluyo anayitana mkwati nanena naye, munthu aliyense amayamba kuyika vinyo wokoma, ndipo anthu atamwatu, pamenepo wina wosakoma, koma iwe susunga vinyo wokoma kufikira tsopano lino. Anthu akhutakhuta kale, adya kabichi, adya nyemba, amatogwa, nkhuku kuzatulukira pa anthu aa. Koma anthuwa ukwadamatere ati kunchewa makonda zimenezi. Anthu amamba kuwapatsa nyemba kukwati, ndikuzapatsa kabichi, ndikuzapatsa thobwa, anthu makoti akhuta. Nkhuku ikamabwera, anthu akhuta kale, kanika kuya ukatakukana. Anthu vinyo, golo woyamba agwetsa riri, golo wachiwiri agwetsa riri, wachitatu agwetsa riri, wachifolo agwetsa riri, wachifaivi agwetsa riri, wachisikisi agwetsa vinyo wake. Ndiye Mariya akupita kwa Yesu. Hey. Gabriel anandiza kale za iye kumsodzi kwa basi vinyo twathoka. Ndiye Yesu akuti, "Ah, kuli kazi ndinojani amatere nani samangalo ndinojani." Ndiye Mariya iyi gawo chani kazako gawo zitani anakupita kuphunzira chimata kuphunzira namene chilichonse mupange muchilimo icho timumvere. Ena ngeso ala simanga amene achipasa kupita tadzadzani madzi mugolo wanamba chani umene wanamba chani bwanji vinyo wake mpaka na mkulu wako kuti, "Ah, kuti zimatere kuyamba vinyosa koma mamalizira koma zimatere mwakwata bale koma kuzuna kwakeko." Abwenzi, abwenzi, Yesu ngozuna, Yesu ngozuna. Sabata ndilukuma, sabata ndilukuma. Inu muzimva kuchedwa kwina kuchenjera sabata, sabata likona ndabizanji kaya. Wina kana pakakanyimbo ndamanenerera munakamva amati kumasabata ndikaleke mucheni kamusabatamo usajomba muchai chimamo usajomba usajomba mudamupameno cha iye ndapangati sabata chikukuma. Mwezi utatoka tikulima kumunda, watoka tikuyenda mmisiko panga malonda, watoka ukandidwa ndabwana kuntchito mkati muzofuna zile zambiri, kukubwera kuchaicho komba kuimba nyimbo mtima basi nya seven. Haleluya! Ndiye mukuona seven akugwirizana ndi chipulumutso cha munthu, akugwirizana ndi ulemerero wa Mulungu, akugwirizana ndi mphamvu za Mulungu. Yohana chapter 4 verse 14 mpaka 19, tawerenga tatsandayo chepapo malize kuzo sitinaliponi. Koma iye okumwa madzi amene ine ndidzampatsa sadzamva ludzu nthawi zonse, koma madzi amene ine ndidzampatsa adzakhala mwa iye kasupe wa madzi otulukira ku moyo wosatha. Mkaziyo anena kwa iye, Ambuye, mupatseni madzi amene, kuti ndisamve ludzu kapena ndisadze kuno kudzatunga. Yesu anena kwa iye, muka kamuyitane mwamuna wako, mudze kuno. Mkazi anayankha nati kwa iye, ndilibe mwamuna. Yesu anena naye, wanena bwino Wanena bwino kuti mwamuna ndilibe, kuti mwamuna ndilibe, pakuti wakhala nawo amuna asanu, Au wakhala mwamuna ngati? Ehe. Ndipo iye amene ukhala naye tsopano Wachingati amene sali mwamuna wako. Amene akhala naye tsopano wachingati amene? Ehe. Ichi wanena zoona. Verse 19. Mkazi ananena ndi iye, Ambuye, zindikira kuti muli mneneri. Inuyo mukhale Yesu, mukhale mwamuna wanga wachiseven ondikwaniritsa bwinobwino ine. Yesu, ndipaseni madzi amoyo, ndifuna niyo Yesu basi. Mukiona nkhani, mkazi wa ku Samariya kuyenda apa, kuyenda apo, koma samakhutitsidwa, samakhutitsidwa ngakhale pang'ono. Mwaona nkhani? Ine ndikamene ndatimaganiza kuti mmene anamkuma ndi Yesu pachitsime, Yesu nkuzati, "Tandigere madzi." Mkazi anati, "Mayi, mayi, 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 ndampata tsopano muyuda weniweni, ndampata." Ndiyesu anaoneka kunotu achi ndampata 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 usadziwa kuti amene kumpatsa madzamve. Namba 7 Yesu anabwera loti namba 7 ndikumkwanitsa mayi mphuphu uchimo wake wonse balala nasiya mtsuko nakauza abale ake tiyeni mukone munthu amene wandiuza zonse za bambo wanga anthu kubwera akusamaliya kena kukuzayi tadzimvera tokha tsopano tadzimvera tokha abale tsiku namba 7 tikabwera ku church mukamachoka ku nyumba ndifake anthu anthu asevinakale inonzanga ndina masiku zimene amapanga dzuwa likamaliluka lowa Friday pa ma Jesus way aja pano kuti kwasoletsa ma Jesus way amakhala kuti asonkhana ayamba kuimba nyimbo akukonzekera kuti dzuwa lili kulowa mulungu ha sabata akamapita nyumba zawo ndi chimwemwe chokhachokha chimwemwe chokhachokha akamabwera kuchechi kukamacha akonzeka bwinobwino akamalowa mchalichi amadzoti yafika nthawi amadziwa kuti yafika nthawi yakumpembedza Mulungu wakumwamba zakamakina konzani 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 kabokosoka amadziwa kuti nthawi yakwana yakwana nthawi ndipo akamachoka la sabata akamayenderana wina ndi mnzake kumakhala chimwemwe choposetsa nthawi zonse ndikupitirira sinsiya nditamvaniza konse ku Genesis chapter 2 kuchano tsopano mukamvetsa awasiyena adzimbira musayang'ane alipo anthu atatu athu wina ali kuyo ukapanga imvere ndimangane phunziro ntchito yawo. Mu Genesis chapter 2 mukamvetsa pabonse mmene Mulungu adamaliza kulenga zonse kumwamba ndi dziko lapansi. Verse 25 lija tapeza ndi Bible la Chingerezi muwerenge mumve mumve fundo iyi uko lilipo la Chingerezi kuwerenga muchichewa ndi kuwerenga muchingerezi muimve mfundo iyi zikutheka apa ambuye alemekezeke. Tamba ndikuwerenga mchichewa Genesis chapter 1 verse 25 mumvetsere pali mwamene kuwafuna. Verse 25 ndipo Mulungu anapanga zinyama za dziko lapansi monga mwa mitundu yawo ndi ng'ombe monga mwa mtundu wake ndi zonse zakukwawa pansi monga mwa mitundu yawo ndipo Mulungu anaona kuti kunali kwabwino. Aha, mkati mwa vesi yachiwali akuti zinyama tawerenga muchingerezi kumve. And God made the beasts of the earth according to their kinds. Basi mandomwe kodi muno muli aphunzitsi aphunzitsi mulibe sunofunsa mfunso yovuta funa kuthenza chichewa chiti chizungu chabwino tikambirana tonse wakusekondari ayimike mkono wakusekondari ayimike mkono si funso lovuta abale akusekondari athokoza mayi wanga mutithandize. Kodi mawu onena kuti chinyama muchingerezi ndi chani? Beast. Maonena kuti chilombo muchingerezi ndi chani? Animal. Mchichewa ndi chani? Akuti zonse zimaimira ndizone animal mchichewa ndi chani? Nanga chilombo iyitukaya ndi chichoma panasembanitsa ndipake ku Daniel kuja sadalembe kuti ndipo Daniel adaona zinyama zinayi koma adapota adaona zilombo zitatu chifukwa chilombo nchopsa ndipake munthu akakhala wankhanza pati kwa chilombo ichi chifukwa cha khalidwe lake munthu amatha kuona kuti ndikamuka muku weniweni chifukwa cha khalidwe lake Mulungu akandakanda anzake. Angonena mbali imodzi. Atathokoza afotokozera bwino lwe. Ndipo paligwire mawu beast iwe. Mukutanthauzira kweni amati beast ndi chirombo. Komano pomasulira apo adakutenga chani mbali imodzi. Kodi ng'ombe ndi beast? Mchinyama? Mkango? Aha. Chabwino. Ndiye mumvesa wanochipita. Aha. Oho. Eh. Nechikusiyana kumabwera konena kuti maonera kuti chinyama akugwirizana ndi khalidwe labwino. Mukupamba pamene kwe akugwirizana ndi khalidwe labwino chifukwa ino ng'ombe mukhoza kumacheza naye, galu mukhoza kucheza naye, ndikumutsanira mukawerekeze mkango ngazitatheka, kamwerekezeni kambuku ngati zingatheka. Khalidwe lake iye akangona nyama kambukuyo chifukwa ndi chilombo amene kuti adye. Teo nankhani ndipake zilombo za chapter 7 zija zili zoopsa pamene pajapo pali mkango chilombo china chani nyaluko china chimbalangondo china chopanda dzino chokanyenga khutu. Mayo nankhani nde pakumasula mchingerezimo adatenga liwu lalikulu la zinthu zokhudza nyamanyamazo liwu lalikulu lilililo koma kuchichewa adalipekutsira. Ndipake dzoni mana Baibulo ngati umakwanitsa Chingerezi uwerenge Chichewa uwerengenso Chingerezi pang'ono chifukwa mabaibulo athu achewawo adamasulira ku buku la NIV ndi mudzapeza mavesi ena mulibemo ndipo ena anamasulira molakwika. Mateyu 17 verse 21 mulibe mavesi angati? Chivumbulutso 13 verse 2 adayika afisi m'malo mwa nyalugwe. Ndi zimene Mulungu adapanga pa tsiku namba 6 chikubwerano kucha 7 tamona agwirizana ndi Mulungu 7 Ndi pa chapter 2 Genesis verse 1 mpaka na 3 ndingonena mowanitsa mawuwe ndipo Mulungu adatha kupanga zonse zakumwamba ndi dziko lapansi ndipo tsiku la namba 7 Mulungu adatani adapuma kenako adaliritsa. Ndi zimene Mulungu adapanga adamutenga munthu kumuchotsa ku tsiku la namba 6 kumpititsa ku tsiku la namba 7. Kamwenga mfundo Mulungu adatenga munthu kuchotsa tsiku la namba 6 kumpititsa ku tsiku la namba 7 kukapanga naye pangano. Mwakuti ukwati wa Adamu ndi Hava kudachitika la Sabata. Ukwati wa Adamu ndi Hava kudachitika la Sabata. Ukwati kwa Changwere, ukwati sodalitsika nani? Pangano pakati pa Mulungu ndi munthu. Kalowe kamene. Ndiye Mulungu anachoka ku tsiku la namba 6 wachokapo munthu wapita kupangano ndi Mulungu watsala chanu beast. Ndi dziko la mabeast tsopano. Chivumbulutso 13 verse 18 chiwerengero cha chani cha chilombo, mark of the beast. Kamamva kati ku tsiku la namba 6 munthu atani kodi Mulungu wamchotsawo akupanga naye pangano tsiku la namba 7. Nthawi zambiri andimaganiza ngati mawu a Sabata adabwera kutsogolo kwa ana a Israeli aya bwenzi. Pa tsiku la namba 7 pamene Mulungu adapumula ku Genesis chapter 2 mpumulo umenewo pa Chingerezi ndi rest. Pamene pa Chiheberi mwaona mawuwo ndokuti chani? Ndokuti chani? Ya uku ndokuti chani mawuwo? Shavati. Pali B pamenepo. Ayi. Shavati. Aha. Shavua si Chinese pia shavua pagano ndani muli mwenyewe akasema mabwesa mabati adali mabuli sabati munaona munaona ama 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 ngo sabati ku Mozambiki lero amatichani Saturday ku Mozambiki amatichani Sabado. Mukuona nkhani ndiye mpumulo ndi uku kuti kunachokera mawu oti sabata mawu obwerekera kodi sukuni ndi Chichewa sukuni ndi Chichewa koma timangoti sukuni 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 kodi tebulo ndi Chichewa tebulo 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 sabata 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 mawu mana kuti mpumulo mpumulo inu ndi Mulungu adapanga pangano ndi munthu tsiku namba 7 sabata limene lili pangano pakati pa Mulungu ndi munthu ndi pangano losatha ndipake mavesi ochuluka Mulungu amalankhula ana a Israeli kuti ili likhale pangano losatha pakati pa inu ndi ine ndi mitundu yanu yonse nkhani ya sabata ndi pangano losatha kodi ukwatumatha ndi pangano losatha sabata silidzasintha ndi pangano losatha ndipo tikamapanga masewera kumaphwanya sabata la Yehova kumadzomba kutchalichi kumapanga mabizinesi athu tikutsala ku beast world ku dziko la zilombo munthu amene akanabe sabata mpaka na pano akutsala ku dziko la zilombo akukana pangano ndi Mulungu wakumwamba tilimodzi kodi tione namba la 6 nthawi yathu khanga limtsetsereka kwambiri tsiku namba 6 likugwirizana ndi zinthu za nkhanzankhanza eni monga mwa mazilombo mene zili mavesi akutabalika kale 26 25 thamangira tsogolo Genesis 2 verse 2 sabwerezi zikhaniso leka pakati ndipo patsogolo aha namba la 6 chifukwa Mulungu patsiwa namba 6 sanamange pangano ndi namba yosakwanira ilibe ungwiro chifukwa namba la 7 tebe zoti ili ndi ungwiro ili ndi umphumphu perfection tawerenga 1 Samuel chapter 17 verse 4 Okay, taima kumbuja. Goliath kutalika kwake. Anaotalika mikono ingati? Isanu ndi umodzi. 6 amene eh? Goliath akupezeka ndi namba ya 6. Mupasunge pamene papo. Goliath adali wankhanza. Adali wotukwana Goliath. Amatukwana Mulungu wa Israeli Goliath. Adali wakupha. Sadala masewe ana a Israeli onse adali myeti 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 kubisala chifukwa cha chiwanga chimene Goliath akupezeka namba la 6 kuipa mbali yoyamba imene Daniel 3 verse 1 muzipeza mavesi ena akuoneka kuti samachedwa Daniel 3 verse 1 ena so muzipeza mavesi ena akuti sachedwa chifukwa tifike kumapeto kwa phunziro sasiye pena pake chifukwa tikusiyani malero mikono ingati ineneyo 56 6 je. Aha. Pitiriza sunamaliza. Pali 6 kwina amene. Kunene babake umu mikono ingati? 6. Yimira kumwepo. Fano limene Nebukadineza anayimika mchigwa cha Dura ku Babulo lidali ndi masikisi awiri, kutalika, kunenepa. Goliath adali ndi 6 mmodzi, kutalika, kuipa. Koma fano ili lidafika pa kuipa kwa kuipa masikisi awiri, chifukwa zitakhudzana ndi kupembedzano tsopano. Kama pamva amenepo zidakhudzana ndi chani kodi? Ndi kupembedza. Adawuzidwa anthu kukamba kulira kwa zisekese malingaka, aliyense agwadire. Ndifuna ndikugeni mfundo imodzi imene ingatithandize masiku amene kukhala oyipa. Daniel, kodi anapita kupembedza fano? Daniel analipo? Panalibe. Panali Mesaeli, wina ndani? Ine mafuna mutchule mayina awo achisachi pazuwa chano, mutchule mayina ena ena ena. Azaria wina, Mesaeli wina. Muloweze mayina amene achawo, osati chibabulo ya, muloweze mayina amene achawo. Ndiyeno anyamatawa adawuzidwa kuti aliyense akamba kuimba abwere kuchigwa cha Dura. Kuganiza anapitako? Aha. Adapita. Koma ile pana nthawi yopembedza sakadani? Abwenzi, musamadere nkhawa. Dziko likhoza kutipanikiza kupanga zinthu zambiri zimene zikuchitika, musadere nkhawa, musadere nkhawa. Poyenera kupanga zimenezi pangani. Mukimva nkhani ye? Osamapanikizika moyo, osafika moyo molimbitsa pena pake zisadafike penipeni. Usakula mazunzo sadafike penipeni. Poyenera kupanga zimenezo pangani. Koma zikadzafika pakupembedza kuti hede pamene futukani kati limodzi kali Ambuye akulimbikitseni. 1 Mafumu chapter 10 verse 14. Tsono kulemera kwake kwa golide anafika kwa Solomo chaka chimodzi kunali matalenti 500. Matalenti 500 angati amene matalentiwo? Aha. Mphambu 56 sikisi ameneyo asikisiswe kwa Solomo kupezeka masikisi atatu. 6 6 6. Haleluya. Kuipa koyipitsitsa. Goliati adali woyipa. Muchigwa cha Dura fano dali woyipa kuipa. Koma Solomo adali kuipa kwa kuyipitsitsa. Mukudziwa chifukwa chani? Solomo adali wopembedza. Matalenti akufotokozako, ndalama izi, chuma ichi nchimachita musokonezo kambapembedza mafano. Nazitengera akazi ambiri podzimva kuti ndafikapo. Ndifake masikisi atatu amupezekera Solomo. Solomo Mulungu adamuyika dala izozo chifukwa sanampase matalenti 5 okha. Chifukwa chani sanampana akadakhala ochepa ngati kapena kumuyikira 8 akadakhala ochepa ngati. Chifukwa chani zidabwera zonsezi pa 6? Mulungu udali uthenga. Koma chifukwa cha nkhani yambiri ija pafunika nzeru ndi chidziwitso, kusanthula zinthu, kumulola Yesu akhale pakati pathu kuti kwanitse kulumikiza zinthuzi, lemba ndi lemba, lamulo ndi lamulo, kuko pang'ono kuko pachani pang'ono. Yesaya 28 verse 10. Tawerenga 2 chapter 9 verse 13, muone kuonjezera kwina kuyimvetsa bwino nkhani. Kulemera kwake tsono kwa golide anafika kwa Solomo chaka chimodzi ndipo matalenti 600 mphambu 61 a golide. Tatukuza nkhani adayibwerezanso. Pamene Mulungu akubwerezera munthu chinthu, ndikuti pali nkhani yaikulu pamenepo. Pamene munthu abwerezera chinthu Mulungu, ndikuti pali nkhani yaikulu. Yakwana 5 o'clock atsogoleri. Mungationjeze maminitsi pang'ono. Atsogoleri osatuluka. Fano somaliye 5 o'clock. Athokoza. Chivumbulutso 13 verse 16. Ndipo achichita kuti onse ang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi akapolo alandira chilembo pa dzanja lawo ndi pamphumi pawo. Ufumu. Goliyati adakhala monga mfumu ya nkhanza. Muchigwa cha Dura zidagwirizana ndi ufumu wa Babulo, ulamuliro ndi kupembedza komwe. Solomo monga mfumu ya nzeru yakulamulira Israeli, ufumu kuphatikiza ndi chuma chonse, kulemera kwa mtidzi, kukhala khutu. Mmene Yohana amalemba zinthu izi mu chapter 13 verse 16, adalemba mu nthawi ya nsautso, ndi adalemba kuti ufumu wa Chiroma usazindikire zimene Yohana akulemba, namalemba mozimbalitsa kukhanganiza kutali, chifukwa amadzola katukira mansanga makalata aja, chifukwa ena amanyamula ndi asilikali, ena amanyamula ndi akapolo, ena bweza adang'ambang'amba zonsezi, koma akamawerenga amangoti awu uyu alemba zina zake uyu, nadalemba momwabisira kuti asazindikire. Komanso dzanja la Yehova lidamuphimba. Nditafotokoza kuti mu ufumu wa Rome mmene Yohane amazunzika, adazunzika Nero Kaisala akulamulira, adakhalamo monga adakhalira Daniel, adakhala mu ufumu wa Nebukadineza, anakhala mu ufumu wa ndani wina uja, wina uja ndani, Dariyo, adakhala mu msemu wa Belisezara, adakhalamo. Uyunso na Yohane adakhalanso mu nthawi za maufumu osiyanasiyana. Mwaone kufanana anthu onse adalemba mabuku amphamvu kwambiri ofunikira moyo wathu. Ndikufuna ndikufotokozeni pang'ono nkhani ya Nero Kaisara. Nero Kaisara, mukawerenga mbiri ya dziko lapansi, amene muli mwa mabuku kupita ku library mukawerenga, adakhala pa mpando ali ndi zaka 17, ndipo mu zaka 14 adakwanisa kumulumikizisa kulumikizisa ufumu wa Rome wonse kunjika pamodzi kukhala wamphamvu. Kuti adzikhala pa mpando, mayi ake Agripina ndamadamukhazika pa mpando. Mayi ake a Nero adali ankhanza, adapha bambo ake a Nero powamwetsa poison. Ndadatenga mwana wake ndikumukhazika. Cholinga cha Agripina amafuna kuti adzilamulira iyeyo, ngati mmene andale a dziko lale amachitira, amatamika mwina kofoka wina wake amuyika badeni pamenepo ndi cholinga kuti ena adzimulamulira basi, chifukwa nkofoka kamunthu kaja. Agripinanso anapanga chimodzimodzi. Ndi Agripina atapanga zimenezi, Nero wakula wapeza kachibwenzi, wakwatira mayi ake zidawayipira kwambiri ali pa chibwenzi, ndi zidawayipira Nero anati, aa, mufunanso muzindilamulira ine. Anagwira mayi ake kwafika mudamu bwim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 bwi, mayi ake kufera kumene. Mwanambu make iwo kulinga kundende kundende adzatani inde kale khazikhazi. Nero wakwatira, mukawerenga mbiri ilipo, atakwatira mkazi wakenenso anayamba mavuvu. Nero ali zizo tipange basi kiki pamimba, mkazi wake kufa, mwanambu make chani inde kale. Nero adali wankhanza, ndifana adauzuza mpingo nkhanzanso amapanga pena paliponse padamino kwa mayache. Ndifata azimayi muzisamala ana mali manyumba mafala azimayi mukumalire kwa chana likhe lomwe ndikunama iwo musayankhe yetu ine nthawi zake tikapanga manthawi zake kuti ndazambiri makolo ambiri akumalira amaiwala okhala pansi ndikuziyeza okha ndikuvomereza ndanga zawo kuti akazanga zimapanga mwana amalephera kuvomerezana nonso mayi kuti kuti iye unanga koma uyu ndiye wandiradza ndiri kupanga zero make exactly zimapanga uyu ndititani tisale kuti tipembere ndi anthu kumangolira zozikudadala kumangolira chimafunika kuvomereza kuyamba kene kumatani kumapemphera iye ndukani ine munkachamba kuchalichi lero ana ambiri akusautsa mudamba ndinu inde kani ndiyeno Nero muone zimanapanga Nero ulamuliro utakula kwambiri. Nero anthu akumuopa, anthu ankhanza, adapanga ndalama kweli. Joni taonetsa kakaoneka bwino sindikudziwa mwina uona uzimonga panga. Nero Adapanga koini. Koiniyo adayipanga, adayilemba pamwamba pake, adayilemba kuti mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Musakesake mwipisa, adalemba kuti mpulumutsi wa dziko lonse. Ndiye anthu adamuopa Nero, adamuopa chifukwa cha ndalama iyi. Palibe amene akanagula kapena kugulitsa, ngasamagulitsa ntchito ndalama iyi. Mufumu wa Roma nthawi ya Nero tilimodzimodzi tikamba za lemba la chilombo. Ife monga adindo tikuyenera kuzidziwa zimenezi. Kupanda ndalama iyi ya Nero, munthu sakadagula ndi kugulitsa. Ndipake Yohane adalemba nkhani yakugula ndi kugulitsa. Ndipake adalemba zimenezi Yohane, koma adalemba mozimbayitsa, koma zidachitika. China chimene anapanga Nero ndi chani? Dzina la Nero Kaisara mukalitenga muzilemba ziyamati manyumero ziyachani zimene zichazwe, mukawerengetsa mukafatsa nyumba mukapange masamu amene limatulutsa 6 6 6, dzina la Nero Kaisara. Ndipake Yohane polemba adalemba kuti pano pali nzeru, iye wakhala chidziwitso, awerenge lemba lachani la chilombo. Ufumu wa Roma, kulemba chapter 7 Daniel akufotokoza momveka bwino kuti ufumu udzakhala wovuta, wosautsa, wamwano ngati Goliyati. Ufumuwo Goliyati amatukwana ku chapter 7, alonsera kanyanga kakuchita mwano, kuchitira mwano Mulungu wakumwamba, kulankhula mawu amwano ngati Goliyati. Daniel chapter 7 verse 25, ndipo adzayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo. Oh. 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 mpaka na 5. Wina asakunyengeni kuti tsiku silani kodi silifika, koma chiyambi chafika chani kodi chipatuko, aonekere mwana chani kodi wachipatukoyo. Tawerengani niyo verse 4, 2 verse 4. Amene asana nazo, amene asana nazo nazikuza pa zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembedzeka, kotero kuti iye wakhala pansi kukachisi wa Mulungu, nadzionetsera yekha kuti ali Mulungu. Verse 5. Okay, akukamba za mphamvu, ulamuliro, kuti adzadzionetsera yekha nazikhazika kwa chiso wa Mulungu, nazionetsera monga ndani? Monga Mulungu. Analemba mawu ndi Paulo, amauza anthu anthawi yake kuti mu ufumu wawo, mu nthawi yawo mmene Roma akulamulira, adzapezeka wina wodzikuza. Ndifaka kuti lembali nambala iyi njandakodi ndi cha munthu, osati matenda iya, nambala nja munthu. Ndimene amafotokoza Paulo, mzimu amafotokoza ma Paulo, amauza anthu a nthawi yawo, ndipo zitachitikadi kuti Nero adafika pochotera ndi mpulumutsi wa dziko lonse lapansi. Nanga lerolo? Nanga sanati za masiku otsiriza kodi zimeneze lemba dziko lapansi ndi mukaliyang'ana, kudatuluka nkhani kuti ku Vatican apanga ndalama, ndi wapanga ndalama adaonetsera mayi woyembekezera kuti dziko lili m'mimba mwake, kuti iye ndamali ndi ulamuliro ndipo asakaona kubereka, kuti dziko lili m'manja mwake, ndi adapanga ndalama. Okay, ukuonetsa choncho m'bale wanga, ngachikuoneka chithunzicho, ndiye muoneno tsopano apa kupita kumapeto. Tsopano tikatere mapona amene alemba kuti chani? Alemba kuti chani? The economy of Francisco. Mchichewa ndi kuti chani? Ha? Ndondomeko ya chuma ya Francisco. Francisco ndi ndani? Iyetu kani Papa. Ndi Ndi Nero Kaisala zikusiyana? Mumugwire mfundo yapansi. Ndi Nero Kaisala zikusiyana? Ndipake mkati mwa msonkhano ndinafotokoza nkhani ya Great Reset, kusintha kwa chuma pa dziko lapansi. Ndinafotokoza ku South Africa ambakale pesera ndolesa chithunzi apa. Ndifake dziko lakukankhira kumpamba Airtel Money, Mo, 525, zonse zikupita ku digital, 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 digital. COVID yazanena kuti mapepala akufalitsa ndalama, akufalitsa kavairasi mapepala. Chonde ndalama zikuyenda m'mabatani. Economy ya Papa Francis. Mukamufukula mbiri yake bwinobwino, adanza ngati nkhosa, amapita nakisa mapazi anthu akundende, nasambisa mapazi anthu akundende, natanata amapanga zonsezo. Ndifuna ndipite kumapeto. Muone ichi. Newspaper ya Philadelphia yotchedwa kuti Trumpet. Alemba kuti chani? Iye alemba kuti chani? Alemba kuti chani? Ndine ameneyo. Ndine ameneyo. Ndiniyo zikusiyana? Ndinero zikusiyana. Abwenzi titsegule maso, dziko latsetsereka ili, titsegule maso. Titsegule maso, dziko latsetsereka ili. Ana mundima yofukula nyuzi, mukafukule nyuzi, the trumpet, mukafukule, mukapeza chimenechi. Ndikunena pano, mwezi omwe kumayambiriro, amusankha kukhala mtsogoleri wamkulu United Nations, mkulu. United Nations kulamulira dziko lonse la lapansi. Mtsogoleri wake ndani? Dziko limene lingakana ulamuliro wamkuluyu, mavuto ali. Kuchitika zambiri zinasidazike mphunziro. Chifukwa nthawi ndiyochepera. Ana ndozoti nthawi yathu fatimalize. Ndifuna ndifotokoze chonchi tisamalire mavesiwo kumene kumaliza. Nero akadali pa mpando zimadapanga. Nthawi ina adadzachoka mu mzinda ndi adawotcha mzinda wa Rome. Nero adawotcha mzindawo, nyumba za anthu ambiri zidawonongeka chifukwa adali ndi plani yofuna kukonzanso mzinda. Ndi mmene amabwerera Nero adayamba kulengeza kuti Akhristu awotcha mzinda. Mukuyimba nkhani? Adayamba kulengeza Akhristu awotcha mzinda, awotcha mzinda, ndoyipa amene anthu adayamba kuwagwira Khristu gwi kuma stadium. Gwi wotchedwa moto. Chifukwa adati anthu amene akuwononga dziko lapansi. Bwerenge mbiriyo ilipo. Akaponya ku stadium kuja chifukwa dziko lonse lafika podana ndi Akhristu, mpaka na Khristu otcha mzinda dziko lonse kudana nawo asange kunyumba ine ya Khristu. Ndakaponya ku stadium anthu akuti amakachemerera mikambo kwakhadzula ngati mpira chifukwa anthu amasanga kuti anthu oyipa amene wachoke. Mavuto ambiri amabwera lero pa dziko lapansi abwenzi anthu amachita kukonza dala. Munamva zoti nkhalanga ku Brazil idawotchedwa Ambiri amuna ngati ngozi chabe. Akupanga zimene apanga Nero. Afuna chilengedwe chisokonekere pini pini kamtsikana anakaonetsa mkati mwa msonkhano kaja kamene kajako ndipeka kumakwera kwambiri chilengedwe chonongeka, chilengedwe chonongeka, zonse anthu ku chilengedwe, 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 chilengedwe kena kuona zitembenuka pa ani akuti Akhristu namabweza mavuto. Zimene apanga Nero. Masitepe ake ndi omwewo. Izizizi ndi chiyambi chabe zikulowera kumene koko. Ndikati adindo tipena kumayidziwa nthawi ngati ana Isakara. Ngati ana Arekabu. Monga adindo kuti machikristu tizimvetsa zinthuzi ndi kukhala kwa Yesu mati chifukwa ndi thandizo lathu. Ndikumaliza ndi mavesi awa. Mayi wanga mutsegule vesi lina, mutsegule vesi lina kuti kamwerengero kuwerenga linalo kuti tisachedwe. Tikuyamba ndiwo palibe mavesi ena ndiomwe musadandaule. 1 Yohane chapter 2 verse 18. Ana inu ndi nthawi yotsiriza ino. Ndipo monga mudamva kuti wokana Khristu akudza, adalemba mawu ndi Yohane yemwe wa chisumbu cha Patimo ndi amadziwa chimene akulemba. Mwaimva nkhani ija ngakhale tsopano okana Khristu amapakamba za Nero uja chifukwa amazidziwa nkhani za Yohane. Mwa ichi tikudziwa kuti nthawi yotsiriza. Yohane pakuona zonsezi ndi zimene Mulungu ampatsa, iyenso amaona kuti nthawi yotsiriza ndi ino, chifukwa samadziwa kuti kutsogolo kuli zotani. Koma ife amene tikuwerenga zochitikira Yohane, tikuwerenga mbiri ya Nero Kaisara, ndikuzawerenga mbiri ya mfumu ya ku Rome Francis kulapanga ndalama nachitula kuti ndiye savior wa dziko lonse, tikuona kuti ana ino ndi nthawi yotsiriza ino. Nkhani ndi imeneyoyo. Monga indo tikuyenera kuzimvetsa zimenezo. 1 Yohane 2 verse 22. Wabodza ndi ndani? Koma iye wokanayo kuti Yesu sali Khristu, amene ndokana Khristu, amene akana Atate ndi Mwana. Alipo ambiri akumakana. Mudzako buka anthu amanena kuti kulibe kwa Atate Mwana, kulibe kwa Atate Mwana Mzimu Woyera. Mudzako buka anthu aterewe, koma m'Baibulo muzili plain zinthu zimenezi. Ndakuti mzimu umene wangokana Khristu. Komanso nafe machitachidwe athu, zimene taphunzira mu udindo wa Chikhristu kuzonsezi zija, tikamapanda kupanga ndo tikumukana Khristu. Sitingamukane Khristu ndi malankhulidwe, koma machitachita. Yesu atithandize kukonza. 1 Yohane 4 verse 3. Ndipo mzimu uliwonse umene suvomereza Yesu yambirazo. Ndipo mzimu uliwonse umene suvomereza Yesu suchokera kwa Mulungu. Mzimu uliwonse umene sumuvomereza Yesu kuti adadza muthupi, nabadwa, nakhetsa mwazi, nafa, nauka, mzimu umene suchokera kwa Mulungu. Ndipo uwu ndiwo mzimu wokana Khristu umene mudamva kuti ukudza, ndipo ulimo m'dziko lapansi tsopano lomwe. Akuti ulimo mu nthawi ya Yohaneyo, Nero Kaisara pamene udaliponso mzimuwo, amayang'ana maufumu muzochitika. Ngati munthu akupanga koini nayilemba kuti ndiye mpulumutsi wa dziko lonse, amene akukana Khristu, Yohane amaziona zimene zikuchitika. Akulalika uthenga wabwino Yohane, akumponya mafuta, amaziona kuti akukana uthenga wabwino. Zifika pachipinji pake paipenipeni kutsogolo kunkhanizi. 1 Yohane 1 verse 7, verse lomalizira. Verse 7. Koma ngati tiyenda kuwunika, monga iye ali kuwunika, tiyanjana wina ndi mnzake. Haleluya. Ndipo mwazi wa Yesu Mwana wace utisambitsa kutichotsera uchimo wonse. Malimva vesi? Ngati titani? Iya, musachoke, tayambiranso kutsatira tonse, kutsatira vesilo. Verse 7. Tikumaliza tatero. Koma ngati tiyenda kuwunika, Ngati tiyenda chani kodi? Aha. Monga iye ali kuwunika, Monga iye ali chani kodi? Aha. Tiyanjana wina ndi mnzake. Tiyanjana ndani? Nanga modani athuwa? Aha. Ndipo mwazi wa Yesu Mwana wace utisambitsa kutichotsera uchimo wonse. Mwazi wa Yesu Mwana wake utani kodi? Kutichotsera chani? Ndifake timati pano pali nzeru, zifunika Yesu zinthuzi. Ndili mavidiyo ambiri mafanisireni mathawi tikwira bwenzi. COVID-19 matenda ali mukundimva ndi virus. Kumene kudaphunzira kuti virus it's an living thing, ndi nkhani yayikulu, sindikukhudza kumene kukulu. Dziko lipanopo lili teke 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 ndi nkhani zakatemera. Anthu kunja akamba kuchotsedwa ntchito kana katemera akutani, zifika pa chimake. Dadi, bambo anga, kumbuyo konse kumaadventist malalikire kutsapera ndalama monse, ndalama monse kunamakati kumbuyo kwanthu amalalikire ndi zimene zikuchitikazi. Ambuye alisunge mumtendere, timugwiritsitse Yesu pa nthawi zino zosautsa. Ndifake Chivumbulutso 13 verse 8 akuti ndipo wonse okhala pa dziko adzachilandira chani? Chirombo, amene mayina awo sadalembedwe m'buku la ndani kodi? La Mwana wankhosa. Ife timugwire Yesu chonchi. Tikhoza kukambirana izi, zimakambirana za maulosi zakuyazi, koma pachimake penipeni ndikupanga ubale wabwino ndani kodi? Ndi Yesu. Kuyenda mkuunika nthawi zonse. Patokha sitingakwanitse abwenzi nyengo zinthu zovuta ndipo zifika posautsa penipeni. Usatsuka ng'ono. Kuno ku Malawi ine ndimalimbikitsa kuti Malawi mwina Mulungu dziko analipanga mwina mwake. Mukazayang'anitsitsa kumabwera ndi pungwepungwe kena kuimangoti yani kodi zife nkumakhabe mwamtendere bwinobwino. Mwina Mulungu dziko la Malawi ndi diso lina lake kamene kandi kampata kwa ife. Ine ndikudziwa azungu angapo amene anthu amayiko akunja akhala mwali ateni chifukwa adaona kuti Malawi ndi dziko labwino zikakhala kumeneko. Pamene ena akunja kuona zimenezi tisachindikire maso athu. Mulungu mpingo Seventh Day Adventist waudalira kutenga ndipo musatuluke. Kamulimva mubwera zotigwedeza zambiri kumakhala ni Yesu. Dziko likatipanikiza nyumba zathu titipemphereni kusala kudya kupemphera kuwerenga mawu tidzakhala olimbika. Pompano tikhala kupita kuziwa. Banja Ambuye akulimbikitseni, akupatseni chiyembekezo, akupatseni mtendere. Timba nyimbo namba 26 acheya atitsogolera pali mapemphero padera. Koma fani kulimbikitseni kunena kuti zimene taphunzira mwenzi msabatayi chonde muzigwirizitse. Amene mungafune zina zambiri kuti munthu akachepera tikhoza kukumana pali zambiri tikhoza kukambirana chifukwa masiku anadutsa. Ine mwachisomo cha Mulungu ndapanga chisankho kuti koma Yesu yekha ndiye ndimgwiritsa. Ndipo ndapanga chisankho uthenga wabwino ndikuyenda kulalikira. Matraki ndimayenda nawo. Mulungu andipatsa ndalama ndimagula mabuku nkumapatsana. Watrafina pasete mundampatsa buku Great Controversy. Kafika kunyumba mwana wake anamulanda mwana wake pano pa Seventh Day. Titi pamene tingathere kulambira mudzi wa Yesu. Ambuye akusungeni mumtendere, akulimbikitseni, akulonjeze chikhulupiriro. M'dzina la Yesu Khristu. Amen. Potsatira chigawo chimenechi tiyima tonse tili pa nyimbo namba 206 motsogozedwa ndi apolisi athu. Tikatha nyimboyi tilowa chigawo cha mapemphero, tipempha mayi athu mayi Mapemba mutipempherera, uku tipempha bambo Jamuso mutipempherera tisanalowe chigawo china. Tindikuzirani zoti mupemphere.